Helo, heddiw ni'n mynd i fod yn dangos basically i roi beth ni angen cael am ingredients o'r ymylch arbennig mae'r defaid yn cael byd yma i. Bwyd o fe, ie. So, be ni angen cael yw o'r bwyd yma yn arbennig i fel formula maen nhw angen. Yw peth disgusting nhw. A beth ni'n neud, ti'n gallu jyst ychwanegu dŵr a wisgo rhain yn gweithio'n iawn. A os ti gallu gweld, mae'n edrych fel marshmallow. A hefyd, mae'n smell fel marshmallow. Ydy e? Ie. Marshmallow? Ie. Ti'n credu? Ie. Sa'n siŵr am hynny. Dyn ni ddim eisiau bwyta fe. Na, Ond, dwi'n bwyta fe, mae'n smell neis. mae'n arogli nice ydy e? Ie. Wel, Ti'n credu mae'n arogli neis? ddim yn siŵr. Mae gyda ni rhywbeth sydd yn debyg i system... Wel, debyg i un o'r bateli yma, ond mae fe mewn bwced, a mae fe gyda un o rhain ar y bwced, felly mae'r oen yn gallu defnyddio hwnna wedyn. Ti'n gallu neud e soft neu? Ie, achos mae rai yma di arfer gyda bwydo gyda y system yma. Iawn, os ti'n gallu agor y drws daf, rwy'n ni cario nhw fyny. Unfortunately, mae yna ddim tree hook, so... Ie, mae rhaid nhw rannu. Wel, ni ddim yn basically rannu, ni'n rhaid hook. Maen nhw yn ymladd. Ond mae yna ddigon o laeth yna i nhw gyd cael ddigon. Dyna sy'n bwysig. So nawr, mae'r llaeth wedi cynhesu. So dyma 37. Rwy'n cynta. So, 2, 5, 3, 7. So ni'n cael y tagiau adnabod y clust. Wow.
37 wedi wneud. Wedi gorffen. Ti, awn ni nawr i roi arall. Dyma ni. So, Rwy'n yma'n eitha denau, felly mae'n bwysig bod ein cael bwyd. Ni oedd drio gyda'r botel, gyda'r oen bach ma. Come on, man, da ni. Ie, dyma dafad am ddifad sydd wedi colli ei fam. Felly ni'n bwydo'r llaeth arbennig ffomla yma, achos mae ganddo fe colostrum ynddo fe sydd yn helpu twf yr oen. Ti angen just rhoi bric bach i'r oen, just so yn cael cyfle i llyncu. Bendith.